Taia Akadeemiast. Ja kui jaanikuul näitasin teile meie eksperimendi algust mitte niitmine, siis nüüd on see projekt veidi arenenud ja käes on heinakuu algus. Ja ma olen siin meie tavaliselt juba aastaid väga regulaarselt niidetaval alal ja siin on väga palju orhideesid ja hein ei ole väga kõrge, aga taimi on siin paras jagu. Igatahes on siin nagu väga ilus ja huvitav on see, kuidas suve arenedes need värvitoonid, mis siin sellised domineerivad, on nagu vahelduvad, et praegu on sellist sinist ja lillakat ja natuke punakat, ka need orhideed on sellised kergelt lillakad. Ja vaatame, mis edasi saab, et tule külla või tule Aia Akadeemiasse juba siin heinakuu teises pooles. Ja täpsemalt infot Aia Akadeemiate kohta saab uurida Elulille aednike Facebooki lehelt või siis lilleoru.ee kodulehelt. Ja näeme kindlasti!